Na su manga taw a bangimbenal sa Allah, na endaw den i kasangkad nilan kanu sambayang, da pun makapangalingka kepan. Ilay nu, ka namba i manga taw anan a napamadtu, nakuntung. Ya pidtalu nu Allah, "Qad aflahal mu'minun." Nakuntung, saben-sabenal nakuntung su manga taw a bangimbenal. Da edtalun nu Allah i qad najahal mu'minun. Nakapas su manga taw a bangimbenal. Enduken? Kagina mas maugat i nakuntung kumin sa nakapas. Nakapas ka bu, okay den. Ugaid a nakuntung, dikena nakapas ka nakuan ka pan su kapianan. Entu ba sia sa kajamai, hayya 'alal falah. Ika ba? Dikena ya nin pidtalu hayya 'alan najah. Sia kanu den ka malepas taw, ya nin pidtalu sia ku sa untung. Kabangimbenal sa Allah, mayugi ka amengka da makatidtu su kabangimbenal. Ka aden manga taw a bangimbenal kanu Allah, bagumanan nilan su agama, sa ya nilan edtalun na agama, inunta na kena pegkatan na agama. Mana su kapamitugay. Ha? Kapamitugay, na amay pegganduli kami man kagina ya nin kapegganduli na kagina dua i pebpapet sa minatay. Na dikena nan ka ya kanduli a ipapet nengka kanu taw a minatay na kandua sa Allah. Labi-labi den su wata. Kagina su wata na mabisa i dua ka nausug kanu hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sa kaped ba namba na waladun salihun yad'u lah. Su wata a mapia. Ilay nu ka wata a mapia. Ya nin mana kena ya muna wata kandua, taliman na Allah. Ya bu pedtaliman na Allah na wata a mapia. Waladun salihun yad'u lah. Su wata a mapia amengka indua nin su dua a lukes, taliman na Allah. Atawa ka si ama, atawa ka si ina i indua, taliman na Allah. Dikena waladun talih, ka waladun salih. Na ilayn tanu, ka isa a da mayugi na manga taw a bangimbenal sa Allah. Na ngin i sipat a nia ba a manga taw a bangimbenal? San nin linabit sa Suratul Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Nia ba i sipat i taw a bangimbenal. U batian ba nia ba i Qur'an, ay na naggelep i pamusungan sa gilek nin sa Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Amay menem ka ilayn atawa ka embitialan su tanda na Allah, kumanan su kapangimbenal. Ikatelu a sipat nin, ala rabbihim yatawakkalun. Da pedsaligan i nia tabia sa Allahu Ta'ala. Na nia ba kabangimbenal sa Allah, na nia bu menem ba i manga taw a pinamadtu nu Allah na ikaisa na taw a bangimbenal. Batian tanu sa paganayan na Suratul Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Ha? Enduken intu ka napamedta? Enduken ka nakuntung? Kagina alladzina hum fi salatihim khashi'un. Amengka edsambayang silan na nagkagilekan sa tidtu-tidtu su pamusungan nilan. Ya nin maana na mapuk i taw a edsambayang amengka matag pedsambayang na kena gilek sa Allah. Ha? Ugaid na amengka di nameket sa pusung a taw su gilek kanu Allah, na ngin i sabap i nantu ka pedsambayang? Batia ka sa Suratul Baqarah, ngin i pidtalu nu Allah, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ikalabi pat ka ayat, ngin i nantu sa unan nin na, wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Pangeni kanu, tig u Allah, sa ngin? Kadsabar nanggu kadsambayang. Dua timan, kadsabar, kadsambayang, maugat i namba. Ya bu di kaugatan na su manga taw a magilek sa Allah, ngintu, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Guna pembitialan nu manga ulama, mulaqu rabbihim, namba sembed i di nengka kapuk edsambayang. Enduken? Endaw den i katindeg nengka kanu sambayang, ya nengka kapedsambayang na tagu sa itungan ka da ka belisin na mangadap ka den sa hadapan sa Allah. Endaw i kadsambayang nengka, di ka pun pakapangalingkakep nanggu niat nengka, ya ku kapedsambayang na suguan ka sa laki, ya Allah. Nia ku kapedsambayang na kagina da pakay ka malembak. Apia endu ku bawang na su kapatay fa innahu mulaqikum, gadsumba ku, tig u Allah. Kapatay na dikena ya pidtalu nu Allah i baneden kanu ugaid a gadsumba ku. Ngin i maana nin? Apia endu ka bawang gadsumba nengka. Da bu uya nun kagina madsumba. U ya bu pidtalu nu Allah i baneden ka na kapatay, mapakay makapaguy ka. Ugaid na da bu uya nun, fa innahu mulaqikum, kagina gadsumba ku, tig u Allah. Ya nin maana, aden antu lemu aku sa Manila, ka basi lu di aku matay, aden antu lu ku ba minatay, kagina nadsumba nengka si Malakal Maut. Na su manga taw a bangimbenal sa Allah. Na endaw den i kasangkad nilan kanu sambayang? Da pun makapangalingka kepan. Ilay nu, ka namba i manga taw anan a napamadtug, nakuntung. Ya pidtalu nu Allah, qad aflahal mu'minun. Nakuntung, saben-sabenal nakuntung su manga taw a bangimbenal. Da edtalun nu Allah i qad najahal mu'minun. Nakapas su manga taw a bangimbenal. Enduken? Kagina mas maugat i nakuntung kumin sa nakapas. Nakapas ka bu, okay den. Ugaid a nakuntung, dikena nakapas ka nakuan nengka pan su kapianan. Entu ba sia sa kajamaah, hayya alal falah. Ika ba? Dikena ya nin pidtalu hayya alan najah. Sia kanu den ka malepas taw, ya nin pidtalu sia ku sa untung. Maya marakel bun sia i di pegkua sa untung. Ugaid a nalugi sa tinda nin, tig nin panun antu ka nalugi aku. Ya nin makuinta na tinda sa nalugi, ugaid na sekanin na da nin kuinta i nalugi sekanin sa hadapan sa Allah. Na ilay ka. Panun antu i kagabagel a kadsambayang nengka? Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ya bu besen kaped a makagabagel sa kadsambayang, amaingka natagu sa itungan ka i baguli ka sa Allah, da ka belisin na malumba nengka den su Allah. Katawan nengka i kadsambayang. Ka nia ba i sipat a manga taw a bangimbenal sa Allah na mateg i kadsambayang. Ha? Katawan nengka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, guna sekanin pembakuit. Linemu den sekanin sa Madinah, na ya pagan-paganay inumbal nin a masgit, sa sekanin mismo, nakaamung mismo i lima nin. Pinatindeg nin muna na masgit, Masjid Quba. Taman sa in-encourage u Nabi su manga taw, entain i edsambayang sa Masjid Quba, aden pahala nin, tig u Nabi, a mana satiman na umrah. Ilay nu, mapia pan a. Langun a bagumrah, langun a banihaji, pakaut sekanin sa Masjid Quba, ka bagabdas, belu-belu sa Masjid Quba, ka pedsambayang, na namba na ya nu kayanyu i kapamikal u Nabi sa samba, na u di den sekanin makagura, ya migemalag, asal makadsambayang sa Masjid Quba, sa ya katatapan a gay na uman Sabtu na mangay sekanin lu sa Masjid Quba. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, ginemanat sekanin sa Makkah, mibawang sekanin lu sa Madinah. Sabap sa di pedtaliman nu manga taw su da'wah. Sa ya ipenda'wa nu Nabi na kapatidtu kanu aqidah. Kagina su aqidah da makatidtu. Ka ya nin aqidah na aden Allah lu sa langit na aden bun Allah sin sa dunya. Saya ku ipedsimban lu sa langit, saya ku ipedsimban sia. Na ugaid na pidtalu nu Allah, "Qul huwallahu ahad." Satiman bu su Allah. Na ya marakel pedsakutu, sampai saguna aden pun sakutu. Aden antu a pamangisa-ngisa ku manga ratu, manga bai, ka di ku sekanu gailay. Ka di ka pabagiseg ka lumpak karna ka sia bu i semibay kagina sia di pakailay. Marakel masa kita mamba. Aden antu a papagamat, ngin i mapia kangganaganat. Ilay ka kumba ka pia saki gatay pasa na me ustad, ilay ka kumba mauma nami bun i pebongan i, ti weekend ka sa mata ku a dugal, pakagaus taman u ba. Na dala. Ugaid a ganat ka den, sa batia ka den, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Kagina entu ba i sipat u manga mu'min, da pedsaligan nilan nia tabia sa Allah. Na ilay ka kumba, endaw den i katindeg nengka pedsambayang ka. Kagina kaped i nia sipat a manga taw a bangimbenal, a su taw a bangimbenal na da malugi. Pedtindeg midsambayang. Nginiyat nengka, penggulan nengka su kasuguan nu Allah kagina ikaisa na inisugu. Ikadua, penggulan nengka i kapedsambayang, enduken? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kagina da pakiran lun a di nilan malembak su Allah. Taman sa lu silan baguli kanu Allah. Ka ilay nu ba i pakakineg ka sa minatay. Enduken, minunar intu i da kablisin na seka i temundug. Ikadua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilay ka, ngin i galebek nin kanu timpu a bibiag, ka amaingka mawag, sanggilai ka, kagina seka i pedtundug. Amaingka mapia, takep ka, ngin i sabap nin, kagina seka i pedtundug. Ha? Na sekita, inna lillahi wa inna ilaihi. Pidtalu bu a guli pe kapedtalu nin nu. Ka minatay si kuan, tig nin kapatay lun. Na nia ustu, endu ka tig nin minatay si kuan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngin i sabapan a kinapatay nin? Sia sekita, ngin i kapatay lun? Na kabulatan nin bun, nia pan tu. Na entu ba i mawag a kinapatay, pangimbulatan ka na kaped nengka. Ha? Na, illal ladzina amanu, kaped i nia ba manga taw da malugi na su manga taw bangimbenal.